jujur ini aneh sih ya, kenapa di kamera saya ada suara gitu ya. Dan anehnya ini cuma terjadi kalau pertama kali dinyalain, setelah itu ditunggu 2-3 menit hilang sendiri. Nah, dan saya cari online apakah ada yang mengalami isu yang sama, kayaknya nggak ada. Di review kamera ZV-1 juga nggak ada. Yang lebih aneh lagi, tadi itu saya kan pergi tambal ban sama cuci mobil. Saya coba di tempat tambal ban hidupin kamera, kan nggak ada bunyinya ini. Testing, halo. Apa gara-gara ada listrik di rumah ini yang mengganggu audionya? One eternity later. Nah, ini kalau suaranya udah bener kayak gini, nggak ada sama sekali, nggak ada bunyi gitu ya. Kayaknya solusi satu-satunya itu dengan pasang external mic ya. Untungnya saya punya ini ya, Boya MM1 yang sebenarnya saya beli nggak pernah saya pakai, karena waktu saya tes suaranya itu saya lebih suka suara dari Sony ZV-1 ini ya. Tapi ya mau gimana ya, karena ada bug ini jadi terpaksa pakai, dan setupnya jadi terlalu gede ya menurut saya. Tapi ya untuk sementara mungkin ya, sampai ketemu permasalahannya. Saya sudah coba upgrade firmware ke yang terbaru 2.0.1. Saya juga sudah saya coba untuk reset settingnya ya. Settingnya saya reset ke bawaan pabrik juga sama. Apa pakai handphone aja ya? Oke, ini adalah perbandingan antara menggunakan kamera ZV-1 dengan menggunakan handphone M62 dari Samsung. Hasilnya ya memang beda sih ya, tapi ya sebenarnya pakai handphone pun cukup oke sih ya. Dari segi suara juga sudah cukup bagus pastinya karena Samsung ya. Dari segi gambar ya memang berbeda sih. Oke, dari segi kualitas kayaknya memang kalah ya HP Samsung dengan kamera ZV-1 ini ya. Tapi dari segi setup sebenarnya kalau HP Samsung ya itu kan simple ya, dengan tripod seperti ini. Kita bisa pakai dengan cukup simple ya, dan jauh lebih ringan daripada setup ZV-1 seperti ini ya. Dan lagi pula saya pakai Samsungnya kan M62 dengan baterai 7000 mAh, jadi nggak perlu lagi pakai powerbank seperti ini. Tapi kayaknya saya akan tetap pakai Sony ZV-1 ini ya, karena memang sedikit lebih baik ya, dan juga saya pengen membiasakan aja. Dan sebenarnya setup kayak gini juga keren juga sih.